Assalamualaikum, Abiya, meuseu tanyoe na ayah teuh mantong, tapi han ék lé geujak u meunasah. Geujak boh fitrah, seudangkan tanyoe aneuk inong nyang gohlom tameukeuluwarga. Mantong taduek sajan yah, sajan mak. Nyan kiban Abiya, peue jeuet meuseu aneuk inong nyan nyang jak boh fitrah u meunasah? Meunyoe atas nama wakilah jeuet, breueh-breueh mak teuh, breueh-breueh yah teuh. Mai geuh nyan hai geujak u meunasah sakét geuh. Geupeugah bak geutanyoe, "Hai nak, kajak u meunasah sakét jak boh fitrah." Berarti tanyoe taboh kon atas nama Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn. Wakilah ayah lôn geuyue jak mé fitrah sakét keunoe u meunasah. Geuyue jak jok bak droeneuh Teungku. Ho neuba, neuba neuh meuseu. Nyang pat fitrah keuluwarga lôn, wakilah yah lôn bak lôn, geuyue jak mé keunoe siat. Nyang meunan cara tapeugah. Jeuet. Teutapi bék gadek, bék sampai tuoh mah cit. Ha, meuseu teukeudi tajak tanyoe aneuk dara tajak u meunasah. Ha. Gara-gara trok tanyoe u meunasah, habéh salah fitrah gob tu. Nyan jeuet. Hana lé boh fitrah ureuëng ka yue deuh tanyoe. Ha, pakon yue, hom hana teutukon. Ha, karena tanyoe ureuëng inong, tajak meu'en lam kawan ramé, meunyoe jeuet keu fitnah bagi ureuëng nyang laén, maka tak boleh. Jangankan jak boh fitrah, meuseumayang jamaah pih hana geubi jak kah? Meunyoe zatil hai'ah. Ha, meunyoe teukeudi nyoe geuyue jak boh siat bak geutanyoe, aman suasana. Meunasah sit sampai rumoh teuh. Ilikot rumoh tanyoe meunasah, ataupun ikot rumoh tanyoe meunasah. Tateubiet meunasah hana masalah sapeue. Tajak jok siat geulantoe geujak yah teuh. Kon taboh tanyoe, tanyoe jak boh karena geuyue jak boh. Ha. Ék jeuet? Jeuet. Ha, atas nama wakilah, sabab tanyoe ka balek teuh. Ha, meunyoe bak aneuk miet geuyue jak boh, geu ureuëng jak boh fitrah aneuk miet, na aneuk miet jak boh fitrah keudroe. Ha, aneuk miet céb-céb, ha, ijak u meunasah, ataupun ijak bak rumoh gurée seumeubeuet, bak gurée beuet, jak boh fitrah. Nah, bak gurée Quran ni. Jak mé fitrah bak macik, bak macik beuet Quran. Nah, jeuet iboh lé jih. Nah, nyan nyang jok eunteuk tanyoe jok. Tayue jak mé bak jih ngat carông jeuet. Nah, pakon jih han sah tasaruf peue tajak jok. Aneuk miet tika, maya ai mantong uroe 5 thon. Tapeugah nyan ka jak boh fitrah lé bak mami tapeugah. Ha, pat ngon ka baik beuet Quran, ka tajok breueh dua aré ka imé. Mami, pat fitrah lôn beuh. Ha, ék jeuet iboh jih han. Cuma ni tanyoe tapeugah keudroe, tanyoe ureuëng syik. Ha, tanyoe ayah, ha, nyang po aneuk wali tapeugah bak peue nan ni, bak teumpat jih beuet Quran. Ha, nyoe treuk ijak sinyak keunan u rumoh, hai Teungku. Ataupun ijak sinyak treuk keunan u rumoh, hai Nek. Ha, jak jok fitrah. Fitrah jih. Ha, neuteurimong laju. Tayue jak jok bak jih. Kon jak boh jih, tayue jak intat siat. Nyang lafaz untuk menyerahkan buet geutanyoe. Ha, karena aneuk miet han sah tasaruf. Ha. Nya meunan.